Brother, she win na her net worth na the money wey Davido take shoot Unavailable video, according to what you guys have been saying. That is him. I'm happy. Hey! At this point, we need to call Davido. We need to call Davido. Make e come outside o. Then make we ask Phyna whether she want make we comot im head before she go rest. Because see, me, I'm not understanding again o. Person say e no know you, you no go over no dey go. You no go over no dey go. Wetin dey actually dey sup like this? Davido say e no know you. People don give Davido gbasgbos. Many people say, "Ah, Davido, why you go dey do like this? Why you go say you no know Phyna? Abeg o, this one, that one." Other people come dey vex, like Davido fans. They say, "Why Davido go dey bring down himself for person like Phyna to disrespect am?" Davido don collect im share of woto woto for wetin happen. Phyna don collect her own because people say, "Okay, fine and good. Person don say e no know you. Va no dey go na." She don drop 1,001 posts. Now na live video section now, na we don enter. One live video don land. 1 million more to come. Hey! Wahala, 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 wahala. At this point, we need to call Phyna. Make she tell us wetin we go do. Ah, ah. You one, you don call Davido father of all nations. Dem dey use children mock person, but you don use am. You say him be father of all nations. And na you still talk for Big Brother Naija house say you don comot three, put for inside soakaway. You say him be father of all nations. You say him be general market. Wetin you no talk? You say, if to say you dey do kurukere movement, say Davido for know you. You don talk. If at all say Davido insult you, let's assume say Davido don insult you. Let's assume say Davido don uli you. You never give am back, even the one wey pass the one wey e don do to you. You don give am back na 50-50. Na rest. Na rest. Abi you wan make we call Davido make give him head before you go rest? Of course, you know say that one na impossible. Na wow. Ah, Davido, you don enter o. Me sef no like wetin Davido do, because na who play with small pikin, na small pikin go pour am sand. Normally, Phyna suppose to dey respect Davido. So see post o wey Davido go like, wey cause all this gbege. E go like post of person wey dey troll Phyna. Na im Phyna come talk like say e no dey vex am, say wetin I do Davido na wow o, the hate is real o. Congratulations on your twins, sha. Na im Davido say, "Thank you, love, but I actually don't know who you are. And it was an honest mistake, no vex." Davido ma get im own for body o. You get your own for body. Even Tasha sef don come give Davido woto woto. Eh? Tasha wey draw Davido tattoo for chest, although she say there's nothing she has done in the past that she doesn't regret. This one na Nigerian celebrity, their line. Hey, e don tey wey we dey hear this line na. No wahala, no wahala, no over, no dey go. Nothing wey Phyna never talk. Now she say that dem dey give her kpai threat. Say, "I keep getting kpai threat o. I am not an artist. Make una no kpai me o." Everybody na 001 for im lane o. God no be man. Hi, Phyna. What if they sue you? You suppose to dey talk without calling names. At least people know say Davido name na 001. Well, I no be learned colleague, so I no know whether if they call guy name too, e get problem for law. But person wey be learned colleague fit just educate us for comment section. We are here to learn, including my humble self. My correct, correct people dem, she don dey make some kind talk, dey call 30 BG, now she say 001. I hope it will not land her in big trouble. I just hope so. Because even if person dey run mouth, e suppose to dey run am with sense. So that you no go go talk the one wey be say e go come land you for prison. Just as Blessing CEO don land so. Ex-convict, ah, God forbid, it will never be our portion. All right, so my correct, correct people dem. So Phyna don come out come do live video. Make una watch. Say you go know me, but you saying that to me, I felt bullied. I felt, I felt so inhuman. I felt so inhuman. Why? Because even the throw wey bros like, na long something, na like four line, and na my name Phyna dey am. Bros say e no know me, but bros like the Phyna thing. Na Phyna name dey, but bros like am. But yes, bros say no, e na mistake. I accept na mistake. But that e no know me, so e can't get e do me. This is me airing how I felt about it. So everybody begin dey chook mouth. So everybody begin talk. Everybody begin chook mouth. Everybody begin dey chook mouth. Talk their opinion. Even those wey be say they never even chop, even those wey dey even dey oppress currently, even dey chook mouth dey talk. Brother she win na her net worth na the money wey Davido take shoot Unavailable video, according to what you guys have been saying. That is him. I'm happy for him. He's okay. We wey be say we don dey, my papa no get money, my mama no get. Na we by ourselves dey hustle. I don manage reach like this. Una wan dey check me. No check me. No check me. Make nobody check me. Make everybody just dey there. Make una calm for una lane. Make una just dey una lane. Do you get? Make una dey una lane. Make everybody just chill. Make everybody be there. Make everybody be king and queen for their lane. Even bike man na king for him house, na king for him area. Even beggar na king for him area. That's what I want you people to know. Nobody wey no be king for him area. Nobody. Even those trolls, those faceless trolls, so they still be king for their area. Take it or leave it. But what I'm also saying is that the hate wey una hate me don dey turn bully. E don dey turn bully. I remember one certain time that two housemates tweeted something. I tweeted exactly the same thing these two housemates tweeted. Na me suffer. Na me they just dey attack, they just dey face me. Come be like say, so what do you guys want me to think? This is no longer dislike. This is bully. You people want to bully me and kill me the way you guys bullied our legends are just the way you guys bullied him. That's what people are doing to me. But it will not work, oh, because I mean, no, I don chop winch tey tey. I don chop winch tey tey, tey tey. Honestly, take it very easy. You guys should take it very, very, very easy. And in all of this, before I move on, what I want to say now is, even people wey say they don't know me, oh, thank God. So it's also a privilege that everybody now know me. Kai, things can really get to Phyna. Davido, you see wetin you don cause? You see what you have caused? Davido, you see what you have caused? We need to be careful, sha, because some kind small small things like this get to people. I know say we fit dey look and say, ah, wetin dey there, Phyna rest, Phyna rest, but we already know who Phyna be. She's so emotional, and when she dey, something dey bother her like this or something dey pain her, na so she go just dey talk, talk, talk. She go talk till she go even talk wetin she no suppose talk. Some people are like that. But if she fit control herself anytime wey she dey angry, the thing go too make sense. E go too make sense o. Alright, so my correct correct people dem, even for the live video, una dey see as people dey tell am, abeg rest, abeg rest, abeg this, abeg that. Even for her live video, people still dey come there, come dey give am gbas gbos. Phyna, Phyna, take it easy. Everybody must not like you. Na just how the level be. Everybody must not like you. Even you, you get people wey you no like. Davido no like, whether e no like you or me, I no even know wetin to talk. Abi na trouble e just dey find. Some people say na clout chaser e be. Whether na clout e wan chase, me, I no know. Whether e like you or e no like you, everybody must not like you. If Davido say e no know you, toh, even him too, no be everybody for this world know am. Una too dey allow make this celebrity thing enter una head. Person say e no know you, na wetin be that one? Make e no know you now. You yourself, you say God know you. Toh, no be that one important pass? Alright, make we see fans reaction. First person say, omo, this matter long. The second person say, this girl just screwed up a lifetime opportunity. He says he doesn't know you. Why you no just turn am to cruise and reintroduce yourself to him and also introduce what you do at the moment? Ah, Baba Ejima, I greet o. Na me be Phyna o, former BB Naija winner, and I dey hype too. E no go bad make I do one gig for you this December o. For one of your events, I go give you performance wey you no go fit forget me. Knowing Davido, that's easily a yes, and you walk away with gigs worth millions. But one sense no dey your head. Wow, wow, wow. See good idea o, wey guy man give. And I know say something for come out because Davido na those kind things na e dey like. Publicity. Yeah, publicity no be anybody mate. All right, so another person come say, Davido doesn't know you, period. He can't know everyone. Davido doesn't know you at all. First person say, with your nonsense face, who know you? Second person say, God knows me, Jesus knows me, my parent knows me, my fans knows me. You see your life seeking validation up and down. Hi, na wow. Wetin we go call this one? Low self-esteem, abi na how? Abi we go call am hot temper? Wetin we go call this one, my correct correct people dem? Me, I dey for inside pot of confusion because this matter, yes, ha ha. Like so, this matter go do 1 week o. Hey, wetin I no go see for social media? This matter like this, say person like comment wey dem dey throw person. This matter wan do 1 week birthday. Hey, hey, it is not a small something o. Phyna, you need to calm down. Hmm? You need to calm down. Take a deep breath. Take a deep breath. When the urge dey come, say talk, talk, talk. No. Too much talk no good for anybody. Beautiful girl like this. No come use talk spoil yourself. No use talk spoil yourself, abeg. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.